Ngại bổ mì lô tam tịn, ngại tịn bổ mì lô tam pík ca tha vảm bổ mì tích chang đin, xe mì tang pík bến hào hưng. Đam bên chang kiều chang kinh, dương cha vai bên trung, bần sau khai đuổi nam, bắc sau quang đuổi móc, bắc khay nhà kinh thao tang. Ba quan khay nhà thay đục tham con nam thao vi thao lồng lươn cha tăng thao lồng lặng phong tung. Thao lồng lươn cha tăng thâu óc khổ lôi lôi cha tham đang đang tham mình đầy hốc pét khúc đến pi. Thao lồng lươn cha tăng mẹ óc họ Nguyễn cha cáp kinh khẩu họ lôi cha nhị thi đang đang thi ninh đang thi mình đầy thi hốc thi ba thi khúc đến pi. Thao lồng lươn cha tăng lục báo họ lôi cha ết ninh ết đang đang ết mình đầy thi thi pi đến khúc ba thao lồng lươn cha tăng nong tham thao lồng lăng cha chung nong ân. Họ Triệu cha cáp kinh khẩu họ lôi cha đầy tại kia pi ố nè. Mẹ lua Triệu cha tại kia pi. 41 là con thứ mấy? Họ Triệu cha ết ninh đang ết mình đầy thi ết khúc đến pi thao lồng lươn cha tăng lục thao họ lôi cha. Nhị ninh đang nhị mình thi thếp khúc đến pi thao lồng lươn cha tăng lăn bao họ lôi cha. Nhị đang đang nhị mình thếp khúc đến pi thao lồng lươn cha tăng họ lôi cha ết đang đang Huyền, Lô Thị Huyền tại ết đại kia pi. Không phải Lô Thị Huyền đâu, Huyền Trang ấy. Ừ, Huyền Trang bé. Đây thếp ba cha đa khúc ba đến pi thao lồng lươn cha tăng lăn bao hoàng cha đây nhị thếp mẹ đa khúc ba đến pi. Ba ca thao pay khâu ma tin lung, thao khẩu lung tin tay, thao au ngần tân thư pet ke, thao xả sâng đỡ hang mắc lăng tàu. Thao au đau hang en, thao qua đen qua đuổi, thao tinh tang mắc cháo, trên kim ngân bên pháo, ba ca thao au cúi tai vi. Thao pay thuấn xả ly máy mắc, mọi lộ mọi thắng mắc mi đỏ, mọi món mọi thắc qua mi phùng, khay cầm bình mạ nắng tay cao trường. Khay kim khay ngân quyến lồng thơng nẳng xin cao quan, bạc cả thao pay pang phái nang xin, thao pang pha nang tay, phái pức khân tu đắm pay cha, phái đắm khân tu nang pay thắp. Phái pước khân tu đắm châu mau, phái đắm khân tu nang pay châu khay, châu khay thầu mi châu mau thầu óc, châu khay thầu óc họ lôi cha, tham đang đang tham mình đầy hốc, thếp pet khúc đến pi. Châu khay thầu óc mứn au đầy, châu mau thầu mi mứn au tứn, chọi pet tinh au đầy, chọi dương quan au măn, kiều tắc nam lông to, kiều tắc tô lông ten, kiều phen nam lông chinh lông chọi. Ba ca thao pay thuôn co, thao pay thuôn mu bao đảy pang, thao mu lung đảy lệ, thao khay cô bấm pang, thao khay kim khay ngân bấm cu, thao co bóc lông lưng. Thao pay co dương co va co bóc, thao pay mán bóc mu sưng lượn lòng đinh mẹ mu. Thao pay mạ tai an, thao pay luông tai ân, mò lìn khing khing lìn pạ, song tai bấm thâu bát sư, thuôn đa óm lan tham. Ba ca thao pay Pay nẳng hảư mù soi, thao nẳng ha mù dùng, bác cả thao pay lượn ngói thi phung, thao pay lượn luông thi cốc, thao pay nhả dốc hai gian, thao pay nhả cao hai mai. Bác cả thao pay thuần có bốc lông lường, bác cả thao pay thuần lượn ngói păng thử lượn luông păng sét lượn vu lượn vang, khân nhớ tay tăng phăn lượn vu lượn vang, mở lòng vương tăng vi tăng âu 30 khăn ma chinh, 40 minh ma đòn. Bác cả thao pay thuần hình mạng pay thay thân, hình nhân pay thay vi thao thuần lượng luông khai trong lượn luông khảo. Phai thay tăng khuăn, thao pay thử phai đăm tăng vi, đảy mạy 70 thô, đảy mạy ó thô li. Mạy Panama thê ba thô âu li, mạy ti ma thụp pi âu măn na, khăn pò khăn mê thụp ma con na, khăn lục khăn lan son kem hăng. Thao pay co cúi chay leng, cúi trưởng thành chay măn na, chọp khẩu khăn na, na say tăng mình đảy ha khăn si chai, thao bơ thơ si khăn. Thao âu háp âu ham, thao âu ham âu háp, thao âu pet hang vay, bác cả thao âu cay hang lung, bác cả thao đảy vi ti ven, bác quan thao đảy tăng lê dam. Thao tuần vi đếp vi cay tơ cai, thao tuần vi theng vi lầm vi vai hai tơ làng, vi đếp tông phung bố mả van, nam phung trung gian bố mả kham, bác cả thao đảy vi ti ven. Bác cả quan thao đảy tăng lê da, lung nam soi thả khân tu khai pon không, con nam soi hương khân tu nhà pon tì, chấp thi tì phiêng vang pha phay chân phu na ri bác cạn pon công na chặp khâu móc pon công. Thế ba thi tì tâm păng lâm thượng pon công. Thế ba thi tì du này việc hát cái gì lăng này nè. Cái này tắc khuổi luông. Tắc khuổi luông. Tắc khuổi luông, bảo cái lăng. Cái lăng à? Cái này là thôn Na Dụ, bảo mình tắc cái này là tổng cái tắc khuổi luông. Tắc khuổi luông, thôn Na Dụ, mình thế đấy. Này, tắc khuổi luông. Tắc khuổi luông. Thế ba thi tì tắc khuổi luông, Na Dụ văn minh na ri bác cạn pon công, khong tham man thô ki, tham thi tì thô công, thô ki côn hu bán kinh dương. Thô công, côn hổ pô hổ thơn kinh bióc, soi tha khân thô ki mi pang, soi hương khân thô công mi cu, cu đai pang, pang nây pang đai lê. Cu nây theng ốc thắp đảy ma, theng cầu xa đảy tân na khâu nặm dù chao lá bô peng. Cái lăng đó nè. Hả? Tiền lăng mẹ? Hả? Đang pe bang, pe bang mẹ. Bác chủ có trắng á. Bác cả thao, bác cả cu nây, lục lơn khâu nặm thắp đảy ma xa đảy tân khâu nặm dù chao lá bô peng, ngân chén dù chả lươn thầu mi mẹ mi bô thít ta bác sẽ quên đảy mư thục thinh văn đảy. Bác thư kinh đảy văn thục thinh, thục thinh ma đa pang, thục thay ma đa cu, đa cu ma châu an, đa pang ma câu phúc, câu lộc thêm câu tài. Vâng, con phải bỏ cái lăng đó. Đang báo cái tang tỏ. Còn con nó mới cái cõi lang, mình cả ốc. Cái ba mình cả con đi, mình mẹ ốc. Cu nây, cu tẳng khăn pang tẳng vi, bưng nưng. Cái đếc đang mới chỉ đếc lú thì này nó đếc cái tang thai thôi. Đồng có cái gì? Không sai, không phải đấy đâu. Ra cái này cả như lăn say mà, rồi chết đấy cứ ra thì em. Không có, không phải đấy. Không phải cái đấy. Phạm Mạnh Vinh. Cu nây thâu tuần pham thái pham tha, thâu bưng thái tô ma, thâu bưng tha tô têu, cu nây. đảy cu tẳng khăn pang tẳng vi, cu đảy mự pia lê mê sing, pang nảy pang păng công sing mê mu. Păng thuôn bên khâu phak, păng thuôn bên bác tai ta, bưng nưng mưa phủ sang, pang nảy pang phủ giáo, phủ sang khâu mê mì, phủ sang lưng mê óc, sang khâu mê óc au đảy, sang khâu mê óc, sang khâu thâu óc mưn au têm. Sang lưng mê mì mưn au tứn, sang khâu kin đo nén, sang lưng kin đo kê, đảy du kê pác pi, đảy du li pa khum. Cu nảy mự sông siên, pang nảy pang sông chang, sông pay thiên óc chang, sông pay chang óc lưn, sông pay tu lưn, đảy viêng vang, cha tháng lục lan, đảy bình an. Song cu chon hết cu đa pang, song pang sam pang chon hết pang đa cu, bưng nưng mự chai sao, pang nảy pang chai han, bưng nưng sông thuôn căn mốc căn tai, hình mạng pay thay thân, hình nhân pay thay vi. Chai quan sương, chai kim sương ngũ quỷ, chai tan thân nà đăm, chai tâm siu nà mây, bưng nưng mự lạy nang, pang nảy pang lạy phai, lạy pang phai nang sin, lạy pang pha nang tây. Phai phước khẩn tu đăm pay sa, pang pha khẩn nang sin pay thắp, lao tu lươn mưn phết lăng vạ chang lươn mưn sa lăng đảy, tu lươn phết tốc nhà chang lươn sa tốc lai. Văn nảy lục lươn mi lệ ma khân tang, lục sam ma mi pang, khân vi, khân tu đăm ching chang, khân tu nang ching vi, bác cả sâm dương bóc cai pang, bác quan sâm dương ma cai cung. Lục nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi thả khân, thay y ke, thay ke ho hùng chang. Say ke, say ke, 14 tí sang sương, dè xin nơi nang xin, nang á nang côn dăm pếc ma, nang á nang côn dăm. Soi tha mự bác ca mi pang, soi hương mự bác quan mi cu, cu nảy seng óc thắp đảy ma, seng câu lục lan cha đảy tứn, khâu nặm du chao lá bô peng. Ngân chên du chả lươn bô thịt ta, pác xe quên đảy mự thục thinh văn đảy, pác thư kinh đảy văn trung thinh, câu ngột văn nhị tham, chao mưa văn nhị thi, mi cu đại pang, mi pang đại lệ. Đại lệ khân tu đăm pay sa, đại pang khân tu nang pay thắp, cu păng công pang păng chức, păng công chức mẹ sinh, păng công sinh mẹ mụ, lục sao đảy kin bầu lụm vi, lục sao phú quý bầu lụm công. Cu nảy mự lội chông pang nảy pang lội chô, cu nảy nhận phết văn ngoa nhận ăn vam văn con lục bóc mưn, pay cắp thi bô pên thi thoi ma, pháp thung bô pên thung ti thoi lai. Phúc ma phan phan ma ti thoi nặm ma to bo, thoi lộ ma to lươn. Văn nảy mi mu bao lội chông, văn nảy mi mu lung lội chô. Lội mưa a chó nhi chông, sam chó si chông, hà chó hốc chất pét câu chó chông lục lươn ná phắc cổng thân tỉ, hu khâu quý thân tùm, mi chóc lâu păng công, mi chóc xa păng chức. Chóc sâu, chóc lâu nhận phết nhận ăn phết văn ngoa nhận ăn xa văn con, ba ca sâm dương bióc cai pang. Bác quan sâm dương ma cai cu, lùng nam nhăng chín xá lai tu, con nam nhăng soi dương lai tang, soi tha khân thay y ke mông cha lộc cha pháp kinh thẳng cha thân tai quan lầu tặng ma tạo phúc pô lô thiên chứng. Soi tha mự bác ca mi pang, soi hương mự bác quan mi y cu, cu nảy cu theng cầu, pang nảy pang theng óc cu lô đa lôi cha, pang nảy pang lôi ho. Lôi ho thắp đảy ma, lôi cha xa đảy óc, mi pang phai lay nang, mi pang pha lay vi, phai phước khân bác ca, phai phước khân tu đăm châu mau, phai đăm khân tu nang châu khay. Mả chảu khay thâu mỉ, mả chảu mau thâu óc, chảu khay thâu óc mẳn au đảy, chảu mau thâu mỉ mẳn au tứn, cu nảy cu tẳng khăn, pang nảy pang tẳng vi. Tẳng vi thâu óc dú phăn mộ ti ma, tẳng khăn thâu mỉ dú phăn sam la ti khói, văn con lục lươn dú tu thế bồ an, văn ngoa lục sam dú dương đan bồ òn. Lục bióc mưn khốp toi khốp păn mau, pi toi pi păn khay, thâu óc tang chả ba đaư lạy, thâu mỉ mưn tang khay chang thân, lục bióc chưng mỉ khâu phước pay van, lục sam chưng mỉ khâu than pay sing. Sam siên va đảy óc, po pháp va đảy hăn, khốp nảy khảu thiên pi bươn khảu hàn, văn nảy lục lươn mỉ lễ tẳng khăn, pang lục nảy lục lan mỉ pang pay tẳng vi. Tẳng vi mưn au đảy, tẳng khăn mưn au tứn, tẳng vi thâu óc mả say, tẳng khăn thâu mỉ mưn ma thôn, khăn pò khăn mê sụp ma con, khăn lục khăn lan dón kem hang. Khăn ơi ma lẫm mật lẫm meng, minh khăn ma lẫm then lẫm to, ma hô sác au leng, ma hô săn au meng, kiều tắc nam lông to, kiều tắc tổ lông ten, kiều phen nam lông chinh lông chói. Bác ca sâm dâng bióc ca sa khuăn, bác khuăn, bác ca sâm dâng bióc cai pang, bác khuăn sâm dâng ma cai cu, lông nam nhăng chín sa lai tù, con nam nhăng soi dâng lai tang, soi tha khân thay kem. Soi tha khân thay ke họ ung cha, thay ke họ săm cha, lẩn cha, chu cha, thay ke thiên sinh thiên bảo, pháp dẹng sinh phay sinh ly sĩ sang cô tang, phục chính trung vân. Thong tam vị cho pháp, pet câu vị cho thầy, soi tha khân bác ca sa mi pang, soi hương khân bác quan mi cung. Cu a nảy a cu theng câu, pang nảy pang theng óc, ca theng óc thắp đảy ma, theng câu lục lan sa đảy tứn na khâu nặm du chao la mé óc bô peng. Luôn a trên na du chả lươn thâu mi mê mi bô tít ta pác xe quên đảy mư thục thinh văn đảy, pác thư kinh đảy văn thục thinh a câu ngột văn nhi pet. Câu a ngột a văn a nhị tham chao mưa văn nhị thi a văn đảy văn thục thinh a thục thinh ma đa pang thục thay ma đa cu a đa cu ma na ang tay chao mau. Đa pang ma nang xin la chao khay, chao khay thâu óc a họ lô cha, tham ninh đang a tham đang đang tham minh đảy hốc kếp pet khúp đen pi, thâu óc mưn păn mau, thâu mi mưn păn khay. Thâu óc mưn tang chả ba đaư lạy, thâu mi mưn tang khay chang thân, chấp bưng thải to ma, chấp bưng tha to teo, mọi bệnh viện, mọi pay già, mọi đa kha, mọi pay choi. Pay a choi cung bô hăn đảy, pay già cung bô hăn tứn na văn nảy lục luân na chưng căm khâu phước pay to pháp cõi sư, căm khâu than pay to xin to thay cõi sét ca sinh pháp kê mường quay, sinh thay luông mường quang. Tham ma thiên na va đảy óc ca po pháp va đảy hăn, khúp nảy mưn khảu thiên, đin keng mưn khảu hàn, tham vi pay mưa phăn mộ, phăn tham pay mưa ổ phăn tham. Pay a mưa phăn mộ a tay khôm, phăn tham pay mưa phăn tham tay khô, lục lươn khâu nặm cung bô peng, tàu theng cung bô kia, pác sét ca mi lệ pay tang, mi pang pay thay. Mi lệ pay mưa tẳng khăn, mi pang pay mưa tẳng vi a, cu nảy cu phủ sang, pang nảy pang phủ giáo, phủ sang khâu mê mi, phủ sang lương thâu óc. Sang khâu thâu óc kin đo nền, sang lương thâu mi kin đo ke, thâu óc đảy du ke pác pi, lục lan đảy du li pác khum. Lom a xe bô lao táo, phạ ngạo bô lao phen, lom leng bô lao nghinh a, sang khâu thâu óc bô păn cưa, sang bưa mê a thâu mi bô păn năm. Bác ca sâm dâng bióc cai pang, bác quan sâm dâng ma cai cu a, lung nam nhăng chín sa lai tù, con nam nhăng soi dâng lai tang, soi tha khân thay ke. Soi a tha mưa thay ke vị cha, thay ke mi an phú tai hùng, thông thiên pek thek tai hùng, lăn kinh pa can tắc táo linh hùng, thay đảy ké khí rung khí quang, vì sing thong pháp chung pháp rung pháp phung. Vì minh chân rung sing pang, phúc thông pháp chi pháp thinh thiên công hạ linh, vì sinh ly vì tơ rèn, vì tình phương thong tham, vì cho pháp ba pét câu vì cho thầy. Soi a tha mơ bác ca mi pang, soi hương mơ bác quan, mi cu a cu nây cu a thâu mi, pang nây pang thâu óc a cu nây thâu óc họ lôi cha, pang nây thâu a mi lôi họ. Thâu óc mân a chấp bơng thải tỏ ma chấp bơng tha to tê ơ, văn nây câu ngột văn nhị tham, chao mưa văn nhị thi a mi pang phai lay nang, mi pang pha lay vì. Phai phước khân tu đăm chao mau, phai đăm khân tu a nang phai chao khay lao tu lơn a mân phết lăng vạ, chang lơn mân sa lăng đay, lao pham thái pham tha, pham bơng thái to ma bơng tha to teo. Văn nây a, na cay a, thâu óc mân mân mau, chang hân mân bâu păn a, kin bâu ngon non bâu đay, tham vi thâu óc mân siu lông, khoăn tham thâu mi mân siu than a, văn nây mi lệ khân tang, văn nây mi pang ma khân vi. Khân a pay a mơ tu đăm ching chang, khân tu nang la ching vi, khân tu đăm chao mau, khân tu nha pay chao khay. Cô nây a mơ păng học trò tham hom sek pet hom thư, păng thư sek lan tham, păng thư kinh lan bióc thong cu chon net cu đa pang, thong pang tham pang chon net pang đa cu. Cô nây a mơ thong a thuần quan mộc quan tài, hình mạng pay thay thân, hình nhân pay thay vi a thong thuần a, quan a thượng kim sương ngũ quỷ cô nây a thong pay thiên ọc chang, thong pay chang ọc lươn. Thong a pay tu lươn a họ lôi cha đảy viếng vang a, cha thắng họ Nguyễn cha Triệu cha đảy bình an. Bác ca sâm a dưỡng bió cai pang, bác quan sâm dưỡng ma cai cu a lung nam, nhăng chín sa lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tang, soi tha khân thay ken. Soi a tha mơ a thay a ke a, thay a ke a họ hùng cha, thay a ke a nông cha hà cha cốc lươn nông cha lâu mi o, cho lươn cho pháp nông cha lâu mi thay. Thay pháp cho thay thiên, thay mô cho thay tạo, ma tạo phúc pô lô thiên chương cốc a thay ke mẹ thay lung, thay ke pháp dung pháp kim pháp tiên pháp chăn. Tạo eng tạo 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 vạng tạo pha, thay ke cấp bằng thầu thay cấp sắc ca họ hùng cha, thong tham vị cho pha, pet câu vị cho thay. Soi tha mơ bác ca mi pang, soi hương mơ bác quan, mi cu a cu nây cu lôi cha, pang nây pang lôi họ, văn nây thâu óc thắp đảy ma, mẹ mi lục lan sa đảy tưng. Khâu năm dù chao la thâu óc bô peng, ngẩn chen dù cha lươn, thâu mi mân bô thít đa bác xe quên đảy mơ thô khinh văn đảy. Bác a thư a quên đảy văn thục thinh a thục thinh ma đa pang, thục thay ma đa cu a đa cu ma tăng khoăn, đa pang ma tăng vi a tăng au tham thip khăn ma chinh a tăng au thi thip minh ma đong. Tham ma vi ma hô sắc au leng, minh khăn ma hô khăn au manh, khăn pỏ khăn mê thục ma con a khăn lục khăn lan giòn kem hăng. Tham ma vi bác ca mi bính mạ pay nây, bác quan mi bính quần pay đon, đon au vi thâu óc mạ păn, đon au hôn khăn thâu mi mân ma thôn, cu thao tang pang thao vi a thao thuôn a vi đếp vi cay tơ cay. Thao a pay a thuôn a vi theng vi lầm vi vai hai tơ làng, vi đếp tông phung bố mạ van, nam phung. Nam a phung chung gian bố mạ kham, bác ca thao pay. Bác ca ca cu a nây a mơ a chai sắc chai khâu chai a quan sung quan khắc khắc a pỏ khắc mẹ du bố an, cu nây cu lội chông, pang nây pang lội chô, lội mưa ết a chô nhi chông. Sa ma chô a thi chông hà chô hốc chất pet cầu chô chông, khao chô lai lục cầu an, khao chô chông lai con cầu phúc a cầu lộc thêm cầu tài, chai thuôn pek khu lai lai, chai quan thượng kim sương ngũ quỷ. Chai a pay mưa tăn thăn nả đăm, chai pay mưa tăm siu nả may, cu nây mưa chảu mau, pang nây pang chảu khay, chảu khay thâu óc mứn au đay, chảu mau thâu mi mứn au tứn. Phong a cu chọn nết a cu đa pang, phong pang tham pang chọn nết pang đa cu a bưng nưng mưa pa lê me thinh, pang nây pang công thinh me mộ phủ sang, pang nây pang phủ giao. Ba ba. Phủ sang khâu me mi, phủ sang lưng me óc a, sang khâu me óc kin đo nen, sang lưng me mi kin đo ke a, đảy du ke pác pi, đảy du li pác khum. Lom a se bô lao tao, phạ ngạo bô lao phen, lom leng bô lao nghinh a, cu nây a mưa. Cu a nây mưa thông a sen, pang nây pang thông chang a, thông pay thiên óc chang, thông pay chang óc lươn, thông pay tu lươn a đảy vinh vang, cha tang đảy bình an. Cu nây a mi pang phai lay nang, mi pang pha lay vi, phai pưk khửn tu đăm chảu mau, phai đăm khửn tu nang, pay chảu khay, lao đăm thâu đăm mi, đăm chung chi thâu óc au vi lục bóc pay căm, au hôn khăn lục tham mứn pay co. Vong ơi mưa ti nhục tay đăm lăp đăm thi, vong hôn mưa ti tu lao đăm thi đăm đai, bác ca kẻ tiểu khai, bác quan hai tiểu trước ca kẻ trước lếch đơ co, kẻ trước po ti hăng, bác ca sâm dưỡng bióc cái pang. Bác ca quan sâm dưỡng mà cái cu a lùng nam, nhăng chín xa lai tu, con nam nhăng soi dưỡng lai tang, soi tha khân thay kẻ nông cha, thay kẻ công luận nông cha lâu mi ôm. Cho lươn a cho pháp nông cha mi thay, thay kẻ tạo sao tạo thang tạo phay pháp hông pháp liu, thong tham vì cho pháp a pet câu vì cho thay, soi tha khân bác ca sa mi pang, soi hương khân bác quan mi cung. Cu nây a mi mu bao lôi chồng, mi mu lung lôi chô, mu bao nhân a phết a văn hoa, mu lung nhận ăn vam văn con, lai a lục mân a lục a bióc a mân pay kết trung bô pên trung, pay kết toi bô pên toi. Phúc a mả phàn phàn ma tí, thoi nặp mư to bo a, thoi lổ mư to lươn, bác ca sâm dưỡng bióc cái pang, bác quan a sâm dưỡng mà cái cu a lùng nam, nhăng chín xa lai tu. Con a nam a nhăng a soi dưỡng lai tang, soi tha khân thay kẻ a, thay a kẻ họ a hoàng cha, thay kẻ công luận hoàng cha mi o, cho lươn cho pháp hoàng cha mi thay. Thay a pháp cho thay tin, thay mo cho thay tạo, mà tạo phúc pô lô tín chương cốc thay kẻ mẹ thay lùng, thay kẻ tạo a pháp thao pháp phang, thong tham vì cho pháp pet câu vì cho thay. Cu a nây a, soi tha mơ bác ca mi pang, soi hương mơ bác quan mi cu, cu khao chông pang nây mưng khao chô, khao mưa ết a cho nhi chông, tham cho thi chông, hà cho hốc chất pet câu cho chông. Khao a cho a lai lục câu an, khao cho chông lai con câu phúc a câu lộc thêm câu tài, bưng nưng trải quan a sương kim sương ngũ quỷ, trải thuận pay tán thán nả đăm tăm siu nả mạy, trải quan nả đăm bô lồng lo, nả đăm bô lồng hên, nả đeng bô lồng lòng. Cu a nây a trải khắc trải khâu, trải pay quan a sung quan khắc khắc phò khắc mẹ du bô an, khắc lục khắc lan du bô on, cu nây a. Cu a nây cu phủ sang, pang nây pang phủ giao, phủ sang khâu mẹ mi, phủ sang lưng mẹ óc a, sang khâu bô pên bơ, sang cư bô pên năm, bác ca sâm dưỡng bióc cái pang. Bác ca quan sâm dưỡng mà cái cu a lùng nam, nhăng chín xa lai tu, con nam a nhăng soi dưỡng lai tang, soi tha khân thay kẻ, thay kẻ hùng cha hà cha khê cha lạy cha ông phủ cha tu tam vân vân. Thay kẻ hùng cha dưỡng cha nguyện cha sắm cha pôn cha là cha lâm cha lương cha cái là nè. Tam chắp tí pô sầu cúc tiên tăng tộc lộ. Thay kẻ thiếp tí tí pô bên ăn mạ lần cái ô ma cha hải cha đang trung tên tặng cha đang trung tên. Phong a khai chọn nếp khai soi hương, phong không chọn hết không soi tha, soi tha mư bác ca mi pang, soi hương mư bác quan mi cung. Cua nây mưa seng cảu, pang nây pang seng óc, cu khảu mau pang nây pang chảu khay, cu thảu tang pang thảu bi, bác sâm dơ̆ng bóc pang. Bác quan sâm dơ̆ng mà cai cua lục nam, nhăng chín xã lai tù, con nam nhăng soi dơ̆ng lai tang, soi tha khân thay ken. Soi tha mưa thay ke, thay ke hông, thay ke tu tam tương quan, soi hương.